Halo guys, kali ini kita akan mengupgrade dari prosesor dual core 2020M menjadi i3 3110M dengan speed 2,4 GHz, dan saya beli dengan harga 150.000, sudah termasuk ongkir di Tokopedia. Untuk langkah pertama, pakai mur ini, obeng ini, kita lepas belakangnya, kita lepas terlebih dahulu untuk baterainya.
Ini guys bentuknya, ini untuk prosesornya, ini untuk VGA nya. Ini pendinginnya termasuk bagus karena sangat tebal untuk edgingnya, dan sedangkan kipasnya ini besar sekali. Dan kita lepaskan. Ini untuk pastanya kita ganti aja guys. Ini untuk tisu alkohol agar lebih kering dan bersih. Kita putar berlawanan jarum jam untuk melepaskan prosesornya seperti ini bro, sampai notok ke bawah agar tidak ada yang bengkok. Ini prosesor dari dual core, kita gantikan dengan ini guys. Yang kiri ini belum ada pasta, ini Core i3 3110M, performa pasti lebih optimal. Ini bisa dilihat, ini samakan dengan ini yang tidak ada tembaganya 2 slot ya, kamu pastikan sama ya, biar tidak ada kesalahan pemasangan. Tinggal kita rapatkan lagi, kali ini searah jarum jam sampai jarumnya ke atas. Dan untuk pastanya kita pakai Arctic MX4, sangat bagus ini kualitasnya karena sudah mengklaim durability hingga 8 tahun, tapi tidak tahu ya 8 tahun ini nggak dipakai apa dipakai. Kita coba. Harganya ini 110.000 guys, dengan density hingga 8,5 IHK. Bentuknya seperti ini. Kita coba. Kita ratakan dulu guys. Coba pasang guys. Oke guys.
pasang kipasnya.
should fuck her in a Benz.